Darakan ako Bicol Party List sa Barangay San Isidro Ilawod Malilipot Albay ang sa indang medical mission kasubagong aga. Pira sa 300 na nakinabang sa aktibidad ang magtugang na senior citizen na si Paulina asin Josefina kan Barangay Kanaway Malilipot na may mga pig-iinda naman daang kamatean alagad darakan kakapusan dai nakakapagpakonsulta sa ospital. Og mahon akon maray ta na ako kan misyon na araman ko so konsyal duman sa mo tinauwan kaming papel. Ako din nakadigdi ako, nakako akong baga, so bulong, tinawang kami bulong. Kaya ko laon na pasalamat po sa Indo. Nakapagpakonsulta man ang 56 anyos sa si Heidi Serrano kan Barangay San Isidro Iraya Malilipot na pigmamati ang pagparakulog kan sa iyang balakang. Ay dakula ko ang pasalamat mita. Saro pa day kami nakakapa-check up, takon minsan makora mabakatang kwarta. Tapos yun, may free nga ning medical check-up, kaya pag-abil mi itong yan. Dakulang tabang para sa opisyal kan Barangay kan San Isidro na si Kagawad Milagros na naidaraan medical mission sa Indang Banwaan. Sa mga taga-digdi sa San Isidro, ang pagdayo digdi kan ako Bicol Party List dahil maski po puro paano may mga ayuda po silang na resibe kasi natawan po kay medical mission sa mga may kamatian. Apisar sa check-up, may libreng bakuna naman para sa pneumonia, may libreng bulong, bitamina, asin kadakol pang iba. Naging posible ang aktibidad sa padagos na pakikisumaro kan lokal na gobyerno kan Malilipot, pribadong opisina, asin ahensyas kan gobyerno sa programa sa salud kan partido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.